Hola amigos, hoy tenemos esta chulada de moto, la nueva Suzuki SF 150 centímetros cúbicos, que en realidad es 155 centímetros cúbicos. Es el nuevo modelo 2020. Ya este tubo de escape se le puede adaptar a la moto, a esta Suzuki, y les va a otorgar un sonido aceptable, decente, un sonido bonito, ya que no suena estruendosamente ni tampoco con mucho ruido, ¿no? Algo molestoso. Solamente es cuestión de empernar bien. ¿Qué tal amigos? Pues miren, ese es el resultado del sonido de la Gixxer con la tubería con SC Project. Ahora vamos a darle marcha.